kiag, tus dub no ua tau tib nrau yeej tug lawm. Ua, txawm kuv lawm, ua, tsis yog li lub tas ua yog. Haib tiag tiag, ua, nyom haib tiag tiag lawm. Ua, haib tiag tiag. Tus tod txawj kub tiam sis tus no sab kub loj ntawd nws paub tas tas thiab, nws nyom lub ntawd xa tes tsis cuag av. Ua, yawg mas yawg paub yawg sab laug tas tas, yawg sab laug no sab nqe chov kiag. Tej zaum kub nkag qhov muag lawm rau qhov sab kub sab laug no los los ntub ntub le. Qab qhov muag kiag tus qhov nws dhia. Tus ntawd kub txhob caws mas ib ntsis mas pom nqa loo lawm tus no. Ua yeej xa daws ri ri rhe xwb ntag. Nyom teg kiag sab qab qhov muag no hlo kiag no ces nws rhiab lub no na. Rhiab lub no nyom kiag qab qhov muag. Tus no los kub zoo kawg, thiab txawj kub. Tom ntej no mas yuav pom nrau nqa peb saib na.